Error detection in present simple tense in assertive sentences. Number 1, she go to school every day. Correct answer is A, go. اهو ايڪچوئل گوز هجڻ گهرجي. وضاحت، ڇاڪاڻ ته هي شي it هڪڙو نالو سان ورب ۾ ايس پوندي آهي، اتي ايس پيل نه هئي. Second one, they enjoys the game. Correct answer is B, enjoys. اتي ورب ۾ ايس لڳل آهي، انجواء ٿيڻ گهرجي. وضاحت، the subject پليولر آهي، ان سان ورب ۾ ايس نه پوندي. Third one, the cow the dash eats the grass. Cows, goat, rabbit, cat. Correct answer is goat. Explanation يا وضاحت، ڇاڪاڻ ته ورب ۾ ايس لڳل آهي، تنهن جي ڪري اسان کي سبجيڪٽ سنگيولر هڻڻو پوندو، جيڪو گوٽ آهي، بقايا سبجيڪٽ پليولر آهن.